नहीं चले जैसे तो नहीं होगा। Okay, thank you, sir. Thank you. Just like this. All India level pen first time daksi ceremony launching korilo. Halaso adim pen kaprek kaprek birta nangpalelo. Laso birta angbong sonthom alam ke dak nangklanglo. Je Amrit Sarovar PNRD department block pen chenlo, mane DRDA an. Latumsi la government land an ke latumsi klem nangpo. Laso aphi forest area. Forest area ke forest atum aphan itum klem pipo, bonta tang-etlo pu tangte forest department atum aphansi ko handover nangpo. Hadak ke forest area atum ta methang methang SOP do. Hadak fencing bi longle pen chenglok hai hai kam do. Si lahai abang itum order detpo, fencing akam tang kaprek kaprek kam atum detpo. Dak abang ke Langpi Fishery Big Sarovar Lake. Halasi selam pichotpo. Thik lason thot Ministry of Railways halatum mate isi instruction dolo. La for railway longle. Lason thot bhari bhari longle pu, unused longle pu, wasteland dolo. Hala along ta Amrit Sarovar kim nang bisa halatum mate instruction dolo. Pini ladak ke forest area apot ta Ministry of Road Transport and Highways alangtumsi klempo pu itum aphan nangchoninglo. Lasi nelitum block ahin pen ke immediately chingchedetlo dak ke. Nelitum block ahin Karbi Anglong and West Karbi Anglong hini pangrumpet pen long 200 adim non asot Amrit Sarovar kimji along proposal denglo. Laso angbong maximum ke private land dokok amatsi nelitum akisi dolo, government abang clear pulo, either forest land or railway land or non forest land. La lamthom amatsi nelitum klem choji. Ta kelong masi ke private land ong song menak. Lasi halaso along block along donor pu nangpipetik ke nelitum halai alongle along ke Amrit Sarovar chingnang. Lasi la-an si pitu. Dak abang ke first of all, la dak abang ke Ministry of Road Transport and Highways si kipu mati. Laso tin tangte, laso lake abang ke itum Forest Department si pipo. Dak fishery akam dopo, fishery pangchengpo. Lapen dak jitu mane eco parking, mane eco jitu pupo, parking hai aphan di, park selamji aphan hai proposal itum dengpo. Halaso le revenue abang ke sharing po. Forest ta sharing po, ako council ta longpo. Labang ke. Otherwise, kaprek kaprek ke, itum ke block ke construction committee bisi bi. Construction committee si la halaso alongle original longle donor si cluster level federation, S level under, latum si kelang oversight pipo. Halatum hasi develop.